Shalom. Horas madita damang dainang naboso bulung songoninang yanakun ni huriata. Selamat Minggu Advent patuluhon madita seluna. Topik di Minggu sadarion ima marolopolop manomu Tuhani. Ada orang suta buka parminggota jumolo mahita martang yang nahom di bagasar rohat tabe martang yang mahita. Amin. Tapang iar masorata mamuji Tuhata marede mahita sian buku ede nomor 510 sada ayat sada dohot ayat 2 boru Sion. Mar hite-hite gorni debata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni ton di barbadian natumo palangi dohot tanoon, amen. Endehon hamuma debata, puji hamuma goarna, paledes hamuma dalat di ibana, namar hureta di halongonan, Jehovah do goarna, jala marolopolop mahamu di jolona, haleluya. Ale Tuhan debata, ajar honma aturanmu, unang tadikon hame, patonggor mamata nami, asa hutada hami hanguluan nami, nasian hoi, pargogoi hami marhite-hite hatam, pada masian hami nasapo dan alipe, saitogihon mahami diak kadalanmu, asa hutada hami ho hanguluan nami, manang mate, manang mangulu pe hami, di hatam marhite-hite anakmu, Tuhan nami Yesus Kristus anakmi. Amin. Tabuji Tuhata marede maeta sian buku ede nomor 570 tolu ayat sada dot ayat tolu. Puji Yesus si palua.
Tatangihon mapatik ni debata di mingkuta sadarion iman atar surat di Filipi 4 ayat 4 songonon ma didok disi. Marlas ni roha mahamu totong di bagasan Tuhani. Huulahi maddok marlas ni roha mahamu. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata lahu mangulahon naubartu patiknai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naubartu patikmi. Amin. Marede hita sian buku ede nomor 176 ayat 3 ayat 4 namukap do surgo. Tato poti madusat tanda godangi tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar parasi jala pertalup ni roha jala nabonar doho saya marpangulahi maroham midahami di bahini saya sesa masude dosa nami dang adong nahu pangasahon hami dukon asi ni roham hati goran napi natupani anak mudo nahu pangasakon hami tujolom di bahini pasonang jala apuli mahami akka nahinokok ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songon sitong na manguluau ninna Tuhan Jehovah. Na solomodo roha kumida hamatean ni parjahat. Na lomodo roha kumida hamumulak parjahati tumadiko dalana asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Tapuji Tuhatta, maret di maita sian buku ed nomor 250 bitu, ayat 3 ayat 4, jonok debatata.
Turpuk epistel di minggu tasadarion iman atar surat di Filipi 2 ayat 12 1 ayat 10 lalu tajahama marsikat soring. Marsitong ni roha mangalului hanguluan ni todi. Onpe hamu nahina holongan songo totong ni pangoloyon muna nasalilingon nasai laon unang holan juppa di hamuna au lam songonima dina padau-dau au mardongan biar dohot lomos ni roha ulahon hamuma haluaon muna. Dinasa pambayanan muna unang mahamu marungu tungut unang marroha ganggu. Marsitiopan mahamu tuhata hanguluani bahen puji-pujian diau di ari ni Kristus paboa naso magopo parlo jongaku jala dada naso marguna halo jauku. Rap mai temat jaha laos ima halason hamu jala maras ni roha mahamu rap doho tau ido sahatna martua doakan atu mangion hata ni dibata jala nau piapsa amin. Mare de tata puji Tuhata sian buku ede nomor 503 ayat 1 ayat 3 nalo jaho odongaki. Taha tidak kumaha porsiatai songon nahina tidak kunidongata saha porsia di sadok portibion rap mahi tamadok. Au porsia di debada Jehovah ido ama pargugun na suatu dosan na tu mepalangi dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuan ni si Maria naga begabean siatot di perbadia andorang soha bubuan ido Tuhata natu mau na bernit di panguhuman ni silatus namate terpajal doi bana di hau pinar silang natu atu banuatoru dung ditanom namulak mangolu diari patuluhon nama naik tu surgo lau hundut syamun di mata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disimai bana paima mulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsia ditondi perbadia jaladong sada huria na badia huria hato pani halak Kristen akan na badia
dot dia san dosa, dot dia tai nama dok, mulak maulus sogot daging ni halat nong mate, dot dia ngoluan nasora sudah. Amin. Tabigi ma ede puji-pujian sian kor ama. Tabege matiting ni huriata. Odolan ni titing Minggu tanggal 10 sada Desember tahun 2022. Goar ni Minggu ta sadarion Minggu Aven patuluhon topik Minggu marulup-olup manomu Tuhani bersukacita menantikan Tuhan.
Hari Senin tanggal 12 Desember tahun 2022 pukul 10 sahatu pukul 12 WIB gladi resikdo tingkat SD Kecamatan Kramat Jati di Huriata HKBP Kramat Jati. Natal. Hari Senin tanggal 12 Desember tahun 2022 pukul sia WIB di Patupa Distrik Waludo Natal bersama di Distrik Maringanan di Maria Convention Hall na di dohotan di lansia dohot Pangula Nagok Tiki. 2. Hari Selasa tanggal 10 Desember tahun 2022 pukul 10 WIB sahatu pukul sada WIB di Patupado Natal tingkat SD 0 sada Kramat Jati di Gereja HKBP Kramat Jati. Tolu. Hari Rabu tanggal 14 Desember tahun 2022 pukul 10 sahatu pukul sada WIB di Patupado Natal tingkat SD sekecamatan Kramat Jati di Gereja HKBP Kramat Jati. 4. Hari Jumat tanggal 16 Desember tahun 2022 pukul 5 Botari sahatu pukul 7 Borngin WIB Natal Remaja HKBP Kramat Jati di Gereja. 5. Hari Sabtu tanggal 10 Desember tahun 2022 pukul 5 sahatu pukul 7 Borngin Natal HKBP Kramat Jati di gereja. Acara tahun baru. Permingguan di tanggal 1 Januari tahun 2020 pas di hari Minggu patupaut tado permingguan holan sahali masuk pukul 10 WIB sahatu nasipul. Dung selesai permingguan di Patupado Marsipanganon acara tahun baru nani hasuhuton opat padita HKBP Kramat Jati inganan di ruang serbaguna. Acara permingguan manang marulau nabadia hari Minggu naneng ro di permingguan di tanggal 25 Desember tahun 2022 ima sada pagi pukul 6 sahatu pukul 8 WIB marulau nabadia pukul 8 sahatu pukul sia WIB. 2. Siang pukul 10.30 sahatu pukul 12.30 marulau nabadia pukul 12.30 sahatu pukul 2 WIB. Tolu. Sore pukul 5 WIB sahatu pukul 6 marulau nabadia pukul 6 sahatu pukul 7 Borngin. Pakobasion Marturia. Majakon ruas. Hari Minggu naneng ro tanggal 10 Desember tahun 2022 pukul sia 30 WIB andorang so masuk permingguan di Patupado Majakon ruas ima keluarga Binarman Simbolon de Boru Simanjuntak di ruang konsistori Nasian Wik Condet Batu Ampar. Parkir kendaraan. Pinabotohom matusude ruas ni Huriatta asa unang mabuan kendaraan parkir di lingkungan gereja di hari Sabtu malam Natal tanggal 24 Desember tahun 2022 dohot malam tahun baru hari Sabtu tanggal 31 Desember tahun 2022 laos songoni mananaing mobil Grab dang boy masuk tu lingkungan gereja. Namar ragam mulai sadarion Minggu 10 Desember tahun 2022 marsohot mat permingguan sekolah minggu masuk musya tanggal 5 Februari tahun 2020 tolu. Ondolan di titing nasodi jaha di ondolon boy mata jaha di warta jemaat naung dikirim di WA week masing-masing. Songoni ma saha ni titing di minggu tasadarion. Horas. Tabegema ede puji-pujian sian kor ama arbab dohot keluarga.
Tapuji Tuhata marede meditasian buku ede nomor 40 ayat sada dohot urutna las tapapungma peleata. Nama
Kami ni di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti aka ate-ate duhot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas madihita. Selamat Advent. Puria na hinolongan di Kristus Yesus sajak komahatan di bata ima panurang Yesaya bintu 12 turpukta panurang Yesaya bintu 12 memuka masian ayat sada rodi ayat onom jahama hita puji-pujian ni bangso ni debata nama luai jadi dohononmu ma diari na sasadai maulia tema ahu tuho ale Jehovah ala dirimasi ho ahu alai nunga marpamua tirimasmu jala nunga dia pulih ho ahu idama debata doha tuoku ibana uhaposi jadi dang mabiarahu ai Tuhan Jehovah do hagogoku dohot puji-pujiaku do menjadi hatuau diahu jadi marlas ni roha hamu manahui aik sian mual ni hatuaun jadi dohonomu nama diari nasasadai puji hamu ma Jehovah jala jauh hamu ma guarna pabotohon hamu ma akka jadi-jadianna di tonga-tonga ni akka bangso jamitahon hamu guarna na timbuli ende on hamu ende puji-pujian tu Jehovah ainunga dijadihon halongangan si boto on niliat portibion sugut marulup-ulup jala maria maho ale isi nision ai timbuldo di parsitongaan mi nabadiani Israel ima sahatna hamo kadongan na hinalongan di bagasan Kristus Yesus dang tarsopol babani mual dang haambatan mata ni ari besar sumantusido olup-olup ni namananda hina tabo ni pambahenan ni debata di ngulu taon na manginang jadi mamukasian pangarajarion ni Raja Ahab di harajaon Juda lam holang do rohani bangsoi sian Jehovah ala memang diarahon si Isabel pardihutani si Ahab nasida marsomba tu debata melkat ima dewi dewa ni halak punisia nian lam denggado parnguluan ni Israel dung marsaur nasida tuharajaon punisia hutani Isabel alai lam roado parangeni nasida dang liling didai nasida ima kemakmuran na didapot nasidai ai di ondam do harajaon Asur mangarajai Juda harajaon Asur harajaon Nagogo ima di timur tengah ujui marusaho nasida mangarajai Sudi ima humaliang ni Israel ditiki ima amanginang tarjou si Yesaya gabe panurirang jala dijou debata panurirangon Yesaya sian hata heber Yesa Yahu lapatanna oma panurirang sibuan haluaon na sinuruni debata tuhatai jadi mamukas sianima tuduk harajo Juda tu Asur dipaksa mak harajaon Juda
manggarar upeti tu bangso Asur. Harajaon Israel pe ditaban Asur ma. Laho paluo diri imasian waso ni Asur dipangido harajaon Juda pangurupion cian Mesir. Alani ditaban Asur harajaon Juda. Allah hapariron na tinaban ni Asuri lamalungun ma harajaon Juda ima diharoroni Mesias. Lamalungun ma harajaoni di siol ni rohana sida jala disuruh Jehovah ma si Yesaya paingoton raja ni Juda asa mangusade tu Jehovah. Jadi diharoroni panurang Yesayaon mambuan haluan tu bangso ni debata Israel alai disuruh debata du panurang Yesaya asa paingoton raja Juda asa mulak nasida mangusade tu debata unang mangusade tu bangso Asur bangso Faur bangso Nagogo atihai. Dia muna karamang denang riana hinolonga di bagasan Kristus Yesus hombar tusima manginang ima marite turpukon di baga-bagahon panurang Yesaya haroro ni Mesias raja na membuat dame dohot hasonangan di tonga-tonga ni bangso ni debata na pinilit na ima Israel. Jadi adong sada ilustrasi khotbah. Ini kisah pengalaman yang menyedihkan dari seorang anak di Somalia. Ayah dan ibunya serta saudara-saudaranya telah meninggal dibantai habis pada suatu perang suku yang mengerikan. Ia sendirian yang hidup di antara tumpukan mayat. Seorang misioner telah menemukannya dan menghidupinya sampai-sampai dia disekolahkan menjadi seorang pengabar Injil yang sukses dan diberkati Tuhan. Dia muna manami nanami nahinolonga di bagasan Kristus Yesus. Bapak dan Ibu, saudara yang dikasihi Yesus, banyak persoalan, kesusahan yang terjadi di tengah-tengah dunia kita ini. Bila kita baca surat kabar, atau kita dengar radio, atau kita menonton televisi, ada di situ perang, konflik rasial, ada yang kelaparan, hal yang tidak bermoral kita lihat di situ. Ada gempa bumi, wabah penyakit, tragedi yang memilukan hati. Adalah berita yang biasa. Merasa tidak ada harapan hidup lagi, ini yang sangat diprihatinkan ya dalam kehidupan kita. Beberapa dari kita mungkin kadang-kadang dikuasai oleh perasaan. Perasaan tidak ada harapan untuk hidup. Banyak orang merasa seolah-olah dikuasai oleh keputusasaan atau terperangkap di dalam, yaitu ketidak ada pengharapan untuk hidup. Tanpa ada jalan keluar, tanpa mencari jalan keluar. Melihat keadaannya dan serta situasi, tampaknya tidak ada harapan. Namun kita tahu bahwa Allah tidak menginginkan kita hidup seolah bahwa diri kita ini sendiri. Satu-satunya kita
harus berpengharapan yang hidup ini. Tuhan itu jauh. Tuhan itu nggak peduli. Mungkin pengharapan seseorang, pengharapan kita haruslah di dalam Allah. Kita hidup harus terus berpengharapan. That is our hope. Harus berpengharapan. Yeremia 17 ayat 7 mengatakan, diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapannya pada Tuhan. Mangusade do bangso Juda tu bangso Asur. Ira swadong be pengharapan bangsui. Ala dihilala dibereng power do bangsui. Kita kan sering begitu amang inang. Kita lihat di sesuatu tempat, kita lihat di suatu perkumpulan, ada di situ yang power, kita bersandar di situ, mencari aman. Selalu manusia melakukan itu, tapi manusia tidak pernah mengandalkan Tuhannya. Dia tidak sendiri, ada Tuhannya. Jujur do songoni amang inang kan? Usukut jo hamu jujur do hamu songoni. Daw, melihat mamulo daw. Unang mangusad di hamu tu namar gugu di Portibion. Unang alai mangusad di mahamu sudi. Tu di bata na manopa hita, manopa hamu. Na mangalehon sudi ibana du mual. Nakin nga udo ujolo dang tarsumbat mual. Songoni do hita dangi manjalo pasu-pasu siat di bata. Selama ada COVID hampir 3 tahun. Dang bui marhuai nanggo dia hita. Tahamuna te umma. Ternyata Tuhan ada. Ternyata Tuhan itu memperhatikan bangsanya. Di parate-ate Tuhan itu hita. Ay jol maod do si pata dang di parate-ate kon. Hosanai dang ipake. Holat na mangulu songon mayat hidup. Jok-jotan jol mau. Dung malam 24 anon songon ima beribuan hal anon ro tu bagas gereja te. Adong mana si timbul goarna dangi ay timbul olan na hidup di mana timbul atong. Dungi tenggelam manon dung Januari. Iya kan? Kita berbicara de facto saja. Enggak usah takut. Kenapa rupanya kalau kita hidup ini memberikan hati dan pikiran kita bersembah sujud kepada Tuhan? Apa salah? Kita sudah diberi anak, cucu, kekuasaan, kekuatan. Bena orang. Alai saya dong do alasan. Air rolai ku badak buaya war minggu ina. Ro itu ku sude ro. Terus manen ro. Alai diajak manen nanti. Sorry to bah. Ay mar minggu mahita. Wah mau songoni. Nanti. Nah tanggung do pembicaraan ini. Naruh aku di sepata. Banyak orang tidak menyadari. Dia diberi hidup. Jangan asal hidup semuanya. Tapi hiduplah bermanfaat. Berkualitas. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapannya pada Tuhan. Suatu titik balik menuju pertumbuhan rohani adalah belajar. Marsi ajar hita manginam. Mangalehot dirita. Menyerahkan diri kita kepada Allah. Marsi ajar hita. Adpen patuduhonon. Habis adpen paupaton. Dangarung be istilah SKT. Jalak kamu jo hambirang do purita sama apen hamu asal bereng jo bereng buh ini. Adong do namare di sona so SKT na buha. Nga atar songoni bereng paditaon naramuna sa songoni pangliling tangam nih. Tuan nami. Unang mate.
Molotung pehira sandiwara mas jalangan di sana non mulak terdapat ton haul. Aleo nang itiup tangan dinang bawona. Bahaya. Sosui picangan non. Ido manginang muriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus. Di parade HKBP 4 minggu Advent. Wasa parade minggu Advent ini asapaya sodiri hita. Darung bena suko di bagasan roha. Tidak ada dendam lagi. Itu harus asa boha ido na Advent manumu esongo dia mahamu manumu parmain aledang di rohamuna roha baalang parmain ini namu enggak ada yang lain rupanya perempuan yang lain sotung dok kamu songo ni na pinilit ni debata dui rokap ni todina dui unang buati si bawai ngaroa Bagus, inam si. Malang omu inam si. Itu harta dua biaya mataon mangusah di naraku. Unang. Olanias ferohana. Amit toma. Amin. Ido. Tak pula mamora. Olanias ferohana. Nang peroa balang. Itu naskut do putu na yan non dia kan di rumah. Unang pa bereng-bereng nih. Tutup. Jadi suatu titik balik menuju pertumbuhan rohani adalah belajar menyerahkan beban kita kepada Allah sebelum kita tertekan oleh penderitaan itu. Marsi ajar kita manginang mangaleho diri, palumeho diri, andurang soro penderitaan ini, madondoni jolmai. Madondoni nguluta. Sebelum datang penderitaan itu serahkan dulu diri kita. Kita belajar menyerahkan diri kita kepada Tuhan. Unang songon bangso Yudanakin. Gabe magusande tu bangso Asur. Bangso namar gogo. Ape adong do gogo sian Asur. Ima di bata. Tuhata. Jadi belajarlah. Jangan belajar sombong. Unang marsi ajarita. Songon dia gijang ni roha. Songon itu. Daksi parsi ajaron ni. Alai belajar ma palumeho diri. Nang miliarder fehita, milioner. Belajarlah bagaimana kita berserah diri kepada Tuhan. Nata lewati parningotan na munting rangi ujung tahun parhuriaon di obat minggu na salpu. Manaringoti doi, memon tumori ingat hari kematianmu. Atau nama hati hita pola ma ikon marsi ajarita mergijang ni roha. Sombong, angku, dan rikoti. Alai marsiajar mahita palumeho dirita. Belajarlah kita berserah diri. Tuhan, aku datang kepadamu. Semua sudah kuterima. Aku mau berserah diri kepadamu. Ajari aku supaya jangan sombong, congkak, bincang roha. Dok sudi. Ikoni itu halak Kristen. Jadi sebelum kita tertekan oleh penderitaan itu, kita harus belajar menyerahkan diri kita kepada Allah. Allah selalu siap amanginang. Radedo debata tuhatai. Manang adigape molo manganggu-hanggu kita. Bege onni debata adui. Dang tutuponna pambegian nai. Aita dojo tak tutup. Pambegiata pola sobinoto lo isi sona urusak kui enak ape sona urusan nabi makhluk sosial do ibana manusia adalah ciptaan Tuhan yang lebih tertinggi makhluk sosial ikon bersosial do ibana ikon serep marsaur ibana manang tuisi Allah selalu siap dan sedia mendengarkan serta menanggapi merespon Allah merespon seruan kita mohon pertolongan kita di BG debata dua manginang angguk ta angguk kamu be ma mula kamu non angguk kamu be ma tu debata muna debata ta tu hatai haneng sianggu komuna apa yang akan kita sampaikan kepada Tuhan.
Kita sampaikan supaya kita sampai kepada tahun 2023 dan seterusnya. Anggu kamu mah pasahatamu tu di batatai. Iko marpakirimon duhita. Pengharapan adalah faktor yang sangat vital dalam kehidupan kita manginang. Sebuah penelitian menunjukkan bahwa orang tidak memiliki pengharapan dan tidak ingin hidup akan meninggalkan dalam 18 bulan ketika Anda sangat sakit. Anda membutuhkan harapan. Adong percobaan dalam ilmu perilaku di son secara psikologi. Parjolo tikus-tikus dimasukkan dalam tangki yang penuh dengan air. Berapa lamakah tikus-tikus dapat bertahan sebelum tenggelam? Waktu rata-rata 17 menit. Tikus-tikus diselamatkan sebelum tenggelam. Tikus-tikus dikeringkan, dikembalikan ke kandang, diberi makan, dan dibiarkan bermain-main. Tikus-tikus itu dijadikan subjek eksperimen untuk ditenggelamkan kembali. Dan apa yang terjadi? What happened? Waktu meningkat. Dari 17 menit menjadi 36 jam. Apa penyebab perbedaan ini? Pakirimon. Namar pakirimon do nang pediondam alai naing ma tikus-tikusi malua sian ondamani aeki. Harapan. Tikus-tikus ini tidak dapat bertahan karena mereka memiliki pengalaman diselamatkan sehingga mempunyai pengharapan. Namangulope hitao namanginang diat penon hita atar songoni do hita. Saya di paujok dong. Alai naing do hita asa unang mati. Jangan kita mati tenggelam karena air. Tapi kita tetap pasti akan berusaha. Asa timbul hitam usia. Jadi amanginang huriana henolongan di bagasan Kristus Yesus. Di igil turupukot do hita sian hita sudi napungon. Ima asa manoktong hita. Muji debata. Amin. Manoktong mahita manginang. Mamuji debata. Pardalanan ningoluon tahe tung macai. Acitdo si pataro akana tonggi. Si pataro akana paiti. Martuama akana managam. Sahat ro di ujungna. Iko martua do akana managam sahat di ujungnya. Akan berbahagia orang-orang yang berpengharapan dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Ikoni. Ido Adpen patuluhonon. Diigil trupukon cian Adpen patuluhonon cian hita asamanoktong mamuji dibata. Jala ikon tok dakola manoktong alai ikon toktong porsia naro mesiasi. Jadi dakolan hata ni di bataon alai hatani di bataon mambuan baga-baga mambuan las di roha tu sudi hita nama bege hatani di bata tu sudi hita nama ngulahon hatani di bata. Ido makana diuriata KBP jolo di sesa tatopoti madosata tuadopan di dibata sai di sesa tabegima baga-baga ni dibata dakolan hata ya manginang dakolan liturgi sih alai memang jalot tado baga-bagai asa boha asa marlas niroha sudi asa malua sudi managam harurunai managam
hatutubunai ido apen patuluhonon nang pegodang amanginang paru kilota alai molo pos rohatta pos rohamuna di debata di Tuhan Yesus Kristus tuatai di pargugui do hita dia puli do rohata namar sitaononi memuka 2022 Januari sahat neng marujung nama 2022 on masuk mahitanon 2020 dol udutna alani unang marisuang atpenon minggu atpenon di hita lau managami ikon takas do hita isedo nanaing tatagam isedo naing tagamota haroronai ima mesiasi si paluai si raja dame mambuan hasonangan di saluhut portibion nang jolma dia puli do hita amang inang huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus tuhata ngaro Tuhan Yesus tu portibion laho pamahap dohot pabusurhon rohatta marhite dengan basanai amin martang yang maita mau lihat tema Tuhan upasa tami sila asidot olong roham dohot dengan di basam na setok tongo Tuhan mangari ogogo di hami ingulu nami yung bason nang disaliling-liling na di bagasan sedarion Tuhan uha mulai teo kami Tuhan boido pe hami mambiki hatam alai mangido mahami Tuhan agugone sekoi Tuhan asa boi hami mangulahon hatam asa Tuhan dinasa nahu paru kilo kami dinagok boban nami tantangan masalah nami pasat amma Tuhan tuho asa unang mangusad di hami tu pikiran nami ale tuho ma Tuhan na punah waso na marhaguguan di saluhut ajari mahami Tuhan mangetong aka ari-ari nami ang salpo samariti Tuhan marsiajar hami asa homa mamparguguy hami mandungani hami mangiring-iring sudi pardalanan ngo nami Tuhan terlumobi neng masuk kami di tahun 2020 nagok akan namang gambati nagok aka parungsuon ni roha di pardagingon nang di partotion pargugoy hami Tuhan osrohan nami Tuhan ola tuho mahami mangusadi dangoluon nami mangusadi hami di portibion dangoluon nami mangusadi hami tuaka julma na margogo di portibion ala ikot tuhodo hami Tuhan ala hodo na manopa hami ala hodo Tuhan toktong mual ningolu nami mangalep kami mangan minum mangalep kami anak mangalep kami sude Tuhan dang buhi pajojor hami akka pangaleon mi Tuhan iduna saya toktong hingotami Tuhan isude dengan basami basa mi Tuhan na toktong Tuhan nagabe mual dingulu nami iduna hingotami Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami utangnya kok kami ma Tuhan ruas nyuriam amanami na nami akayana ko nami dia aka na di bagasan pemulihan ima amanami STR Siregar Sintua STR Siregar nyonya Sintua HA Simatupang Buru Sormin nyonya Sintua SM Nenggulan Buru Raja Guguk nyonya Utagalung Buru Simanungkalit nyonya H Aritonang Linci Buru Simurangkir nyonya Panjaitan Buru Simanjuntak nyonya Manurung Buru Silitonga Nopa Buru Situmorang nyonya T Sihaan Buru Tampu Bulun nyonya Sirait Buru Sitorus nyonya Marpaung Buru Purba P Sitorus nyonya Sidabutar Buru Sihaan Marlina Agustina Buru Sipahutar Janusi Sianipar Daud Panjaitan nyonya Sirait Buru Simanjuntak Palundang Buru Siregar Saud Sitorus
Nyonya Pangaribuan boru Samosir, Sintua EM Butar-Butar, RS Pardede, Sintua F Aritonang, Nyonya Gultom boru Tambunan, Nyonya M Tambunan boru Simanjuntak, Nyonya Sintua Pardosi boru Panjaitan, Nyonya SBP Siregar boru Siaan, BMP Marpaung, Sintua LA Sianture, Nyonya Tambun boru Sibuya, Nyonya MS Sipahutar boru Hutagalung, Anton Siaan, Nyonya Manihuruk boru Situngkir, TN Sitorus, Nyonya Siregar Pesti boru Sianturi, M Pardede, W Butar-Butar, Nyonya Sitanggang boru Manalung. Nasida Tuhan di bagasan pemulihan, alai marhite tangyang namion, uduk do serep niroham nami, mangido tuho, tuado pamuna badia Tuhan, asa pasikop, sude akahai pason nasida Tuhan, asa bui Tuhan nasida Tuhan, marsonang ribu-ribuan, majalu baga-baga, pasu-pasu nasa koe Tuhan, suaksoni matahe Tuhan, nang akan di rumah sakit dope, na di bagasan penyembuhan marite op nami, ima Nyonya Sitanggang boru Manalo, Nyonya Pardede boru Sibuya, Nyonya Sianturi boru Tapea, Ica boru Sianturi, Nyonya Aritonang boru Sitinjau. Sude matahe Tuhan, dia kena di rumah sakit, namaringan di rumah sakit, alani penyakit, pos rohanami Tuhan. Leo matuan dinasida pakirimon na mangulu. Sa toktong di bagasan pakiriman na mangulu Tuhan, toktong nasida Tuhan marhaguguon, dinalahu pahiu itu ko Tuhan dinguluna. Suaksonia ka keluargana, leon haguguon Tuhan, leon hatenangan hapikiran Tuhan. Dibata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Suaksoni di sude aka tikting nami di mingguan. Toktong mahu Tuhan mangaramuti, mamasu-masu. Asa saut lomoni roham di huriamon Tuhan, dak saut lomoni rohan nami. Lomom mana saut pasaut tontu hami Tuhan, asa ulau kami, margugu hami mengulau ni Tuhan. Dibata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami, asi maroham di hami, kok dosa nami, pangalohon nami gudang nasutama dia do pamuna bede Tuhan, yang goho Tuhan badia doho, atong urasi masalah dosa nami Tuhan, unang gabe terlambat, aka pasu-pasu, naing pasa atomu Tuhami genuk marsada-sada. Oma Tuhan tangyang nami, elek-elek nami, nahu sombau kami, marhiti-hiti guarne nakmu, Yesus Kristus Tuhan nami, martangyang hami Tuho. Amin. Marindi hita, losta pasak mepeleta.
Bayan doma ayat dudukna rim mahita jongjong. Tatangnya koma piliata ale debata amanami na di banua kijang hodo haroroani saluhut silehon lehon na dinggan dohot nasa uli basa na mauli utus upasat hami masya na nilihon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may kabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asahu parhasi yang hami pilihanon patimbulhon harajomu di tonga-tonga ni uriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti tondim asalam hutanda hami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tuhan debata amanami rodi saliling nililingna mauliate marohanami tuho ala diramuti hohami di bagasan tahun parhuriaon nang salpui asini rohamdo na pasahatonami tu bagasan tahun na baruon widahami di bagasan na satahun ni denggan ni basam buas doho mangalehon barita nauli tuhami asa mardami jala marhasonangan hami ditambahi hodo bilangan ni akana pursia akana burju mangului hatam di pargugui hodo akana pursia dohot napusum akana mamaritaon habal gaunmu di tonga-tonga ni uriam tungna soha bilanga do sude dengan di basam nasa taoni sian minggu tu minggu sian bulan tu bulan saat rodi sadarion di baheni hupuji hami maguarmu jala hu pasangap hami maho sai gomgomi jala pasu-pasu ma nang huriami tambai ma ganup ari torop ni akana pursia namar holong ni roha diho sai pararat maharajamu di tano batakon dohot di sadok puloon sai ramoti huriam asa unang saut tahi ni parjahat namangambati hararat ni harajamu sai unang loas huriami disusai digauri manang diliai ramoti ma akana pinilipmu pai masahat tuhang uluan sai ramoti masudi napusum nama maritahon barita nauli sai joma akka sipili begu dohot parugamo na asing asa dohot nasida pasangapon guarmu sai ramoti jala parbadiai mahuriam sahat rodi haroroni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami na di mana kincang sai pinarbadia maguarmu sai rumah harajamu sai saut malumon roham di mana tongon songona di mana kincang lewat matu hami sadarion hangulua siapari sesa madosa nami songon pada sanami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami to gentu pangunjunan palua mahami sian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Disondakkan Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakkan Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaur homadamena tu toti munabi amin. Nah hinaulongan Tuhan Yesus Kristus, selamat hari Minggu, selamat Advent Madita Saluhna, Horas.